Hadirin hadirat, demikian masyarakat, community, bangsa, negara, individu, rumah tangga, kampung, negeri tidak akan mempunyai nilai yang baik tanpa dengan akhlak yang baik sesuai dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di dalam tatanan, di dalam ajaran akhlak yang ditunjuk oleh baginda Rasulullah, keajaiban kita dapat melihat melalui interaksi baginda Rasulullah dengan pelbagai macam kalangan, dengan kawan atau dengan lawan, dengan jiran ataupun dengan anak-anak ataupun dengan keluarga. Kita melihat satu keajaiban yang menakjubkan daripada tunjuk ajar akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sehingga di dalam akhlaknya terhadap ahli keluarganya beliau bersabda, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu adalah yang paling baik kepada ahli keluarga kamu. Aku adalah orang yang paling baik ke atas ahli keluarga aku. Kata Siti Aisyah meriwayatkan, ketika ditanya bagaimana keadaan Rasulullah di rumah kamu, sahabat tanya kepada Siti Aisyah, bagaimana Nabi kalau dalam rumah? Apa dibuat oleh Nabi dalam rumah? Yang tahu keadaan Nabi di rumah adalah orang rumah Nabi. Karena itu kawasan privasi, tak mungkin sahabat masuk dalam rumah Nabi. Kata Siti Aisyah mengatakan, Nabi kalau di rumah macam kamu juga di rumah kamu, yakni simple orangnya, sederhana. Terkadang masuk rumah, tanya Aisyah, ada makanan? Tak ada wahai Rasulullah. Kata Nabi, kalau begitu aku puasa. Ditanya ada makanan? Ada wahai Rasulullah. Apa? Roti dan cuka. Roti berlaukkan cuka. Tahu cuka? Kata Nabi, ni'mal idam al-khal. Sebaik-baik lauk adalah cuka. Coba balik rumah makan roti dengan cuka. Tidak pernah menghina makanan dan tidak pernah komplain kepada istrinya. Bagaimana dengan kehidupan rumah tangga kita? Bila mana makanan ada atau makanan tak ada, atau makanan kurang garam atau makanan lebih garam. Yang seperti ini kita mesti ada link dengan baginda Rasulullah ketika berada dalam rumah. Bagaimana Rasulullah berada dalam rumah? Kalau tidak, apa arti makna iman kita kepada Allah dan juga Rasulnya? Apa maknanya ketika Allah mengisytiharkan dalam Al-Quran, terdapat pada Rasulullah untuk kamu tauladan. Untuk siapa tauladan? Kalau bukan untuk kita, dan kita praktis di setiap tempat yang kita mampu untuk melakukan akhlak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Terkadang kana fi mihnati ahlih, terkadang Nabi di rumah tolong istri-istrinya. Kadang menyapu, kadang pungut sampah, kadang menjahit baju. Kita laki-laki yang ada di sini kalau untuk bagi jarum dengan benang kasih masuk masing-masing setengah jam nak kasih masuk. Menjahit seliparnya. Wa hakadha Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di dalam rumah. Dan satu hari di rumah beliau ada Siti Aisyah bersama dengan kawan-kawannya bermain. Ketika Nabi datang, kawan-kawan Siti Aisyah segan melihat Rasulullah. Mereka sembunyi. Maka dipanggil oleh Nabi, "Tapa, teruskan bermain." Ini keadaan rumah tangga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu adalah orang yang paling baik kepada ahli keluarganya. Aku adalah orang yang paling baik ke atas ahli keluarga aku. Pemimpin di rumahnya lemah lembut, pada masa yang sama tegas. Lemah lembut dalam interaksinya. Malam-malam balik daripada rumahnya sembang dengan ahli keluarganya. Sehingga salah seorang daripada mereka bercerita tentang berbagai macam cerita di waktu malam dengan baginda Rasulullah dan dilayan oleh Nabi.
Siapa orang yang lebih sibuk daripada Nabi? Wallahi tidak ada. Sesibuk-sibuknya orang, tidak ada yang lebih sibuk daripada Rasulullah. Tapi pada masa yang sama, ada ruang untuk mendengarkan sembang-sembang daripada istri beliau. Sehingga kata satu hari baginda Rasulullah bercerita tentang seseorang, tentang satu cerita yang cerita itu menakjubkan, sehingga menarik perhatian istri Nabi. Kata istri Nabi, salah seorang daripada istrinya mengatakan, "Ya Rasulullah, cerita yang kau kisahkan ini macam cerita khurafat." Apa itu khurafat? Kita paham khurafat adalah hal yang merepek, ya kan? Ya Rasulullah, kisah yang kau ceritakan ini macam khurafat, yakni macam terlalu menakjubkan sehingga macam cerita kosong. Kata Nabi, kamu tahu siapa itu khurafat? Nabi tanya kepada istrinya, kamu tahu tidak apa itu khurafat? Kata istri mengatakan tak tahu. Kata Nabi, khurafat ini nama satu orang yang baik. Dulu pernah dikidnap oleh jin, dimasukkan ke alam jin, berhari-hari berada di alam jin. Dia tengok alam jin yang tidak sama wujudnya dengan alam manusia. Setelah sekian lama, kasih balik oleh jin, balik ke alam manusia. Lepas tu dia cerita, aku pergi ke alam jin, di alam jin ada begini, ada begitu. Orang-orang yang mendengarkan cerita orang yang namanya khurafat ini, yang dilihat di alam jin, tak pernah terfikir kepada manusia bagaimana alam jin, sebab manusia tidak pernah masuk ke alam jin. Kata manusia kata orang-orang yang ada di sekeliling khurafat mengatakan ini ceritanya cerita khurafat, yakni cerita kosong, disebabkan oleh kerana khurafat cerita benda yang dilihat di alam jin yang tak pernah dilihat oleh manusia, maka dikenali dengan cerita khurafat. Tapi ada sejarahnya. Walaupun sekarang kalau orang sebut khurafat maknanya hal yang merepek, tapi ini sejarah asal mula daripada cerita khurafat. Fasyahid Nabi SAW di rumahnya mengambil berat tentang ahli keluarganya. Pada masa yang sama beliau mengambil berat tentang persahabatannya dengan kawan-kawannya. Bila mana memanggil kepada kawannya dipanggil dengan panggilan yang paling baik. Salah seorang bernama Ammar, bila mana datang kepada Rasulullah akan disambut ahlan, yakni marhaban bit-tayyibil mutayyab, wahai orang yang baik dan orang yang dibaikkan. Tidak ada gelaran-gelaran yang tidak disenangi diberikan oleh Nabi kepada sahabatnya, tapi gelaran yang baik dan disenangi oleh sahabatnya. Satu hari seorang bernama Jabir bin Abdullah Al-Ansari berjalan bersama dengan kaum muslimin yang di situ ada Rasulullah juga. Dalam perjalanannya, baginda Rasulullah ketika itu berada di belakang dan kaum muslimin berada di hadapan. Mungkin ada sebab-sebab tertentu Nabi berada di belakang sehingga diperintahkan kaum muslimin untuk memulai perjalanannya. Didapati orang terakhir yang berada di belakang adalah Jabir bin Abdullah Al-Ansari. Nabi berada di belakang Jabir, mengejar kepada Jabir sampai dekat dengan Jabir. Kata Nabi, wahai Jabir, kenapa kamu lambat daripada kafilah-kafilah yang lain yang sudah ada di hadapan? Jabir berada di belakang. Kenapa kamu terasingkan daripada yang lain? Kata Jabir, ya Rasulullah, onta saya ini sudah tua, yakni sudah tak mampu untuk berjalan laju. Maka Nabi menggunakan tongkatnya dan dihimpitkan kepada onta Jabir. Maka onta Jabir yang awalnya tadi lambat menjadi laju dan cepat, sehingga dapat mengejar kafilah yang ada di hadapan, yang sudah mendahului kepada Jabir. Sehingga kata kafilah yang ada di hadapan mengatakan, wahai Jabir, adakah itu onta yang sama kamu tunggangi tadi atau onta yang lain? Yang tadi lemah, sekarang ini dah mulai speednya makin laju.
Kata Jabir, onta yang sama. Masa dalam perjalanannya ditemani oleh Rasulullah. Dan sini kita belajar bagaimana Nabi mengambil berat tentang kawan, tentang sahabat. Dan sifatnya at-tafaggud, mencari tahu keadaan hal ehwal sahabat dan teman beliau. Bila mana beliau itu tidak nampak salah seorang daripada sahabatnya, akan ditanya kemana dia pergi. Dan bila mana ada orang lain berbuat baik kepada sahabat beliau, Nabi akan balas ihsan orang itu karena berbuat baik kepada sahabat Nabi. An-Najasyi, salah seorang raja daripada negeri Habasyah, pernah menerima kaum muhajirin ketika berhijrah daripada Mekah menuju ke Habasyah sebelum hijrah ke Madinah. Disebabkan di Mekah ditekan, maka kata baginda Rasulullah, berhijrahlah kamu ke negeri Habasyah, sesungguhnya di situ tiada sesiapa yang dizalimi. Ada raja yang adil, tiada sesiapa yang dizalimi. Maka berhijrahlah kaum muslimin menuju ke Habasyah. Dilayan baik oleh Raja An-Najasyi. Setelah berada di Madinah dan Madinah menjadi aman dan ramai umat Islam, datang utusan daripada An-Najasyi menuju ke Madinah untuk berjumpa Rasulullah. Setelah Najasyi masuk Islam, Najasyi masuk Islam. Ketika datang utusan daripada Habasyah menuju ke Madinah berjumpa dengan Rasulullah, utusannya An-Najasyi ini yang layan makanan dan minumannya Rasulullah sendiri. Dengan tangan beliau layan utusan An-Najasyi, bukan Najasyinya, utusannya, dutanya yang layan baginda Rasulullah. Kata sahabat, ya Rasulullah, biar kami layan kepada mereka. Kata baginda Rasulullah, saya akan balas kepada orang yang berbuat baik kepada kawan saya. Beliau sendiri yang layan kepada utusan tersebut disebabkan menjaga hak persahabatan, karena An-Najasyi melayan baik kepada sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.